Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ нуналысен Каракулино ёросысь Галаново черкогуртын улӥсьёслэн улонзы воштӥськоз. Отчы кема витем чагыр эстӥськон вуиз. Етӥн кидысэз сэстыны выль техника. Юкаменск ёросысь етӥн будэтӥсь эштосъёс кунгож сьӧрысь вуттэм машинаез эскеро. 15 ёросъёс, 15 чыжак выль удмурт кырӟанъёс. «Элькуновидение 2019» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Туннэ нуналысен Каракулино ёросысь Галаново черкогуртын улӥсьёслэн улонзы воштӥськоз. Отчы кема витем чагыр эстӥськон вуиз. Коркаез шунтыны, сиён-юон пӧраны, гуртоослы нюлэс басьтоно уз луы ни. Роман Вагинов азьланьтэ. Та нуналэз Галаново черкогуртын улӥсьёс 20 арлэсь кема витизы. Туннэ чагыр эстӥськон соос доры но вуиз. Ужъёс одӥг ар пала кыстӥськизы. Та дыр куспын 75 иськем газ гумыос кыскемын. Солы луыса мукет бускель гуртъёсын но коркаосы газ пыриз. Нырысетӥосыз радын газ труба борды итӥзы Зинаида Коротковаез. Пичи дырзэ со немец лагерьёсын ортчытоно луиз. Табере ни улоз шуныт но сайкыт коркан. Это серьёзный результат, я считаю, за относительно короткий период, 17 лет буквально, с ноля мы вот таких вот показателей достигли. Это говорит и о внимании к нашим запросам со стороны руководства республики, со стороны главы республики. Население это ценит, очень массово подключаются к коммуникациям, потому что, ещё раз говорю, это новый комфорт совершенно, новый уют. Газлы луыса тросгес егитъёс но кылёзы гуртэ, оско татысь гуртоос. Уж вань. Нюлэсъёс ёросын ӧвӧл бере, азьвыл соослы пу яке эгыр басьтоно вал. Туж кема возьмам. Тани туннэ пыртӥзы ни, газ пыртӥзы но, мон татчы лыктӥ ай. Адӟиськыны адямиосын. Туж шумпотӥськом. Коркамы шуныт луоз шуыса малпаськом. А маин эстӥськиськоды вал тазьы азьвыл? Пуэн, эгырен, жагез но туж трос, и уксёез но трос мынэ вал. Ньыль машиналэсь тросгес басьтоно, машинамы тямыслэсь усе. И туж дуно усе вал, эгырез но тямыслэсь, эгырез 10-лэсь но усе ини тарезэ. Газтэк Каракулино ёросын куинь гуртъёс гинэ кылё на. Отчы но гумыос кыскемын луозы. Со понна гуртъёсты азинтон федерал проектэ пыриськыны дӥяло. Нош газ вуттӥсь компаниос иворто: матысь аръёсы бадӟымгес саклык уйпал ёросъёслы висъялозы. Черодын Эгра ёрос. Ар пумозь газ озьы ик вуоз Балезино ёросысь кӧня ке гуртъёсы. Али лэсьтӥськон ужъёс йылаз-пумаз матэкто. 15 ар ӵоже газ кыскон ужъёсы элькунамы ог 5 миллиард манет инвестициос вуттэмын. Со чотын 120 гуртъёсы чагыр эстӥськон пыриз. Та уж азинтэмын луоз. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Зоръёсын сэрен ыштонъёс понна ялэм шуэрес югдур элькунамы уретэмын. Со сярысь косэт гожтӥз туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов. Кызьы верамын ужкагазын, шуэрес югдур ыштонъёсты кулэстонъя ужрадъёсты быдэстэмен валче палэнтӥське. Тодэ вайытом, музъемлэн бадӟым мускытлыкеныз валче шуэрес югдуръя ужанрад Удмуртиын гудырикошкон шорын ялӥзы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министрлэн верамезъя, ыштонъёс 738 миллион манет тыр пусъемын вал. Россиысь гурт возёсъя министерство 420 миллион манетсэ зэматӥз, но катрадлыкъя ыштонъёс понна юнматэм уксё 50 процентэз гинэ вуыны быгатэ. Етӥн кидысэз сэстыны выль техника. Юкаменск ёросысь етӥн будэтӥсь эштосъёс кунгож сьӧрысь вуттэм машинаез эскеро. Со вакчи дыр куспын тросгес тысь араны, нош эстӥськонэз шыръяны юрттоз. Азьланяз выль техникаез мукет будослэсь кидыссэ но октон понна кутыны малпало. Елена Егорова пыр-почгес. Юкаменск ёросысь Ново-Елово гуртэ шаерысьтымы етӥн будэтӥсьёс люкаськизы. Кенешон-вераськонзы бергаз чагыр мертчанлэсь кидыссэ октыны чаклам машина котыр. Юкаменск ёросысь эштосъёс техникаез огазе кариськыса басьтӥзы. Нырысетӥ эскеронъёс луч возёсын ортчизы. Валтӥсь агрономзы шумпотэ: та дырозь таӵе усто техникаен ужамзы ӧй вал. Вань уборка кӧня кыстӥськиз, быдэс толэзь калтэ тыршим, басьтӥм 14 тонна ю-тысь, етӥн кидыс, а туэ та жаткаен одӥг нуналскын, 4 часкын басьтӥ 7,5 тонна кидыссэ. 10-20 ар талэсь азьло шаерамы 16 сюрслэсь трос гектар бусые етӥн кизё вал. Нош али та лыдпус ньыль поллы кулэстэмын. Та выллем техника, оло, югдурез воштыны быгатысал, етӥн бусыосты бадӟыматыны юрттысал. Потери в данной жатке ориентировочно 5%. То есть 95% чистого семени у нас забирается в поле. На мой взгляд, по приведенным данным, ориентировочно урожайность получается 700, 800, 7-8 центнеров, 700-800 килограмм. А раньше была ниже, да? Раньше это 3 центнера, 300 килограмм, это было прекраснейшее. То есть вот в два с лишним раза. В два с лишним раза возрастает урожайность. Ӧнерчиос пусъё, кидыс калтон техникаез чабей но сезе октыны кутыны луоз. Елена Егорова, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Катэз чаклатэк йӧл продукциен вузкарем понна 60 протокол гожтэмын элькунамы. Роспотребнадзор 200 пала вузкаронъёсты эскериз. Соос пӧлысь ӝыныяз шекъёс шараяськизы. Сиён-юон вылын шонертэм ивортон пусъемын но ӝажыос вылын ӵош утиськыны лэзьымтэ продукциез артэ интыямын. Предприятиослы огъя 60 сюрс манет тыриськонъёс юнматэмын. Вавож ёрослэн тӧроез луон понна сизьым мурт вожвылъяськоз. Конкурс Элькун тӧролэн резиденцияз 9-тӥ коньывуонэ чакламын. Ёрос кивалтӥсе пуксён понна кандидатъёс пӧлын «Сюрес» предприятиысь юрист Андрей Конышев, огазеяськонэн кивалтӥсьёс Тимур Абашев, Николай Крылов, Вавож ёрос тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Олег Овчинников, Вавожысь депутат кенешысь вице-спикер Александр Кленов, Водзи-Монье поселенилэн кивалтӥсез Дмитрий Шихов но Сюмси ёросысь администрацилэн аппаратэныз кивалтӥсь Анна Коркина. Тодады вайто, Вавож ёрослэн азьвыл тӧроез Николай Чайников толэзь талэсь азьло отставкае кошкиз. Удмуртиын нырысьсэ атайёслэсь нуналзэс пусъёзы. Со пумысен вераськыны люкаськылӥзы Атайёслэн кенешсы огазеяськонлэн ёзчиосыз. Ӝыны ар талэсь азьло шаерамы Атайёслэн кенешсы нимо мерлык огазеяськон кылдӥз. Ӵапак солэн ёзчиосыз атайёслэсь нуналзэс ортчытыны кичӧлтӥсь луизы. Дырзэ но пусйизы коньывуонлэн куинетӥ арня нуналаз. Нырысетӥ праздник туэ егитъёслэн творчествозыя юртын радъяськоз. Отын воргоронъёс арлы ужпумъёс сярысь кенешозы. Туэ, кылсярысь, соос спортъя ӵошатсконъёс ортчытӥзы ини. Патруле потазы, нылпиослэсь шутэтскон дырзэс радъямзэс, школаос но нылпи садъёс котырысь кудӟытӥсь сиёнэн вузкаронэз эскеризы. Туннэ атай кенешъёс вань ёросъёсын но каръёсын кылдытъямын. Азьпалан ваньзэсты огазеяса ӵектосъёс бордын ужаны малпало. Нош Юкаменскысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос улосвыл куспо бесерман фестивальлы дасясько, костюмъёс дасяло. Ужрад шуркынмон пумын Шамардан гуртын ортчоз. Этнофестивалез бесерман лулчеберетэз улӟытонъя центр Президент фондысь сютэм грант коньдонлы радъя. Кибашлыослэн юртысьтызы вань сизьым нылкышно ӧнерчиос та дыре вурисько. Соос азьын бадӟым ужпум — бесерман дӥсез быдэсак выльдыса улӟытыны. Обязательно со уж сыӵе, что вашкалаез учкиськомы, кызьы со вуремын, и, кызьы ӟучъёс шуо, аутентичный костюмъёсты вуриськомы. И полностью со вышивать но каремын, куиськемын, лоскутной шитьё тоже использовать кариськомы ужамы. Нылкышноослэн украшениоссы лэсьтэмын: камали, качек, лянга, такъя лэсьтэмын. Озьы ик ӧнерчиос синпель кузьымъёс дасяло на. Вераны кулэ, Юкаменскысь кибашлыослэн удыссы быдэсак бесерман лулчеберетэн герӟаськемын. Вань арбериосазы пужыоссэ, буёлъёссэ вашкалаез вылысь асэстыса быдэстыны тыршо. 15 ёросъёс, 15 чыжак выль удмурт кырӟанъёс. «Элькуновидение 2019» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Ёросъёсысь но каръёсысь кырӟасьёс но коллективъёс возьматӥзы кужмо но дӥсьтӥсь луэмзэс, кырӟаны быгатэмзэс. Кин ортчиз «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз, милям адӟытонамы. Лемлет сяська кадь ик вудӥд паймытыса. Удмурт кырӟан чузъяське, мылкыд шуак воштӥське. Зэм но, мылкыд шуак воштӥське, камераосты адӟыса. Та сцена ӧвӧл, милям телекомпанилэн павильоназ съёмкаос ортчо. «Элькуновидениелэн» нырысетӥ люкетаз ёросъёсысь но каръёсысь кырӟасьёс быгатонлыкъёссэс возьмато. Таиз милям самой выль состав. Самой-самой вить толэзь ай талы, но туннэ со дасяське ини уже бадӟым артист луыны. Шаркан ёросысь Зар-Виршур гуртысь «Инвожо» коллектив бадӟым составен вуиз. Синмез мальдытӥсь костюмъёс, ӝуась синъёс, эшъяськон сярысь кырӟан — паймытыны вань маин, шуо шарканъёс. «Элькуновидение» пыриськыны кема аръёс ӵоже лемлет малпанзы вал, туэ шуд усиз. Милемыз тӥ витиды-а ябенак ке но, дорады ми вуимы но, эшъёсмы. Районамы ортче отборочный тур, и вот отын ми котьку ансамбль «Инвожоен» выль кырӟан гожтӥськомы и потӥськомы со конкурсэ. Но Шаркан районын туж трос коллективъёс. И вот, но кызьы но нырысь луыны ум быгатӥське вал. А то вот нырысь потом шуим, и потӥмы нырысетӥ интые. Ми поръяськом тонэ, чырдони учыос. Ижкарысь Индустри ёрослэсь данзэ утe эм академиысь студент Виталий Белков. Егит пияш, вуоно хирург, кырӟанэныз сяна, гитараен шудэменыз но учкисьёсты паймытыны малпа. Мон малпасько паймытыны соин, что мон туннэ малпай кырӟан, со мынам кырӟаны. Крезьгурез но, кылъёсыз но и минуссэ но али мон ачим гожтӥсько солы. Мон малпасько, адӟозы, оценить карозы шуса. Вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетаз телерадиокомпаниысьтымы журналистъёс кылзӥзы, дунъязы, пӧсекъятӥсь юанъёс сётъязы. Уд кышкаськы-а, удмурт жюри тонэ уз вала шуыса, удмурт шӧмо ӧвӧл кырӟанэд шуозы шуыса? Али милемлы кулэ пыртыны кыӵе ке но выль направлениос дыр, вот, крезьгур удысэ, именно удмурт крезьгур удысэ, потому что вужзэ уг яра вунэтыны, но вылез но кулэ потыны. Со понна мон малпасько, монэ тыршозы дыр валан шуыса. «Элькуновидение 2019» вожвылъяськонэ 15 ёросъёсысь но каръёсысь кырӟасьёс котыр ласянь вылӥ дунъямонэсь. Вераны кулэ, ваньзы ик соос кыкетӥ люкетаз потӥзы. Нош отын ожмаськон эшшо но ӟырдыт ортчоз. «Элькуновидениелэн» валтӥсь люкетэз-концертэз туэ радъяськоз Ижкарын 19-тӥ коньывуонэ. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Иворъёс». Ӟеч кылын гинэ ӧвӧл, коньдонэн юрттэт басьтоз «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормись. Жюрилэсь но учкисьёслэсь куараоссэс огазеяса, тужгес но трос балл люкам муртлы кузьым дася лулчеберетъя элькун министерство. Туэ тоже сыӵе ик луонлык ми шедьтомы, сертификат 100 сюрс манетлы, чтобы тӥни со культура юртысь адями, кудӥз ке выступать кариськиз, солы костюм-а, может быть, фонограммаос гожтыны, мар ке но юрттыны мед быгатом бюджет пыр шуыса. Тодады вайто, кылем арын министерстволэсь висъям 100 сюрс манетсэ утӥз Вавож ёрос. Екатерина Красновалэн утэм коньдонэныз лулчеберетъя юртлы тӥрлык но крезьгуро инструментъёс басьтэмын, аслыз артистлы костюм вуремын. Ватсалом на, 100 сюрс манет гуртысь лулчеберетъя юртлы чакламын. 10 сюрс пала элькунамы улӥсьёс но куноос пыриськизы пыдын ветлонъя акцие. Арнянуналэ Ижкар быдэс Россилэн валтӥсь площадкаез луиз. Соин но элькунамы вуизы олимпи чемпионъёс, Олимпи комитетлэн президентэз Станислав Поздняков, тодмо комментатор Дмитрий Губерниев. Стартэ пыриськисьёс кык иськем но 20 метр сюресэз ортчизы. Маршрутлэн кузьдалаез 2020-тӥ арын Токиоын ортчоно олимпи шудонъёслы сӥземын. Ижкарысь шор площадьысен потыса, калык Пушкинской но Киров ульчаостӥ вамыштӥз. Маршрут йылпумъяськиз Киров паркысь фан-зонаын. Финише вуыса, пыдын ветлон нуналэ пыриськисьёслы дипломъёс но шоколадлэсь медальёс сётъязы. Нош Дмитрий Губерниевлы торт. Ӵапак со нуналэ Ижкарын комментатор 45 арес тырмонзэ пусйиз. Такого кайфа я, честно говоря, давно не испытывал. То есть вот сегодня ты понимаешь на самом деле, для чего живёшь и работаешь. Потому что такое количество людей, которые открыты к тебе в данном случае, такое количество поздравлений я давно не слышал. Поэтому, Удмуртия, спасибо большое. Тронут. Туннэ берпуметӥез шуныт нунал вал, ивортэ гидрометцентр. Ӵуказе ини омыр шӧдскымон кезьытскоз. Та арня куспын тужгес но кезьыт пуксён но вир нунал луозы. Нуназе термометр 3–8 градус шуныт возьматоз. Нош 10-тӥ коньывуонэ потон уе 2 градус кезьыт. Зор но кот лымы усёз, шуо куазез эскерисьёс. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.